Shalom madihita, salu na manginang jala horas madihita. Adoro satu tabuka perminggota, jumulu mata pasah hadirot tu debata, martang yang nahom mahita. Amin. Mari dehita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Lehon ma tu Jehovah hamuliaw ni guarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamake pahian na marhadoan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, nang doho dohami di halomon roham marhite sian panesam di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutadikon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami to di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Ina
Tangion hamuma patit ni debata ima na tertulis sian Filipi 2 ayat 2 songonondo didok disi. Go hamuma halas ni roha kon sadarma perhon hamu sadama holong muna saroha sapikiran ma hamu atong rak mangidogogo mahita laho mangulahosa. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Tato potima dosata tua dopani debata martangia kita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tikor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manupoti dosa nami. Akan nadiulahami marhitesian pangalusan nami di patikmu. Ima marhitesian hatu tubuh ni rohan nami narwai. Nang sian pakateon nami nasuture. Rodi pangalun nami di hisap-hisap ni rohan nami. Nata masih tutu rohami uhum nahami alani dosa nami i. Alai na tersosol bagi rohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ali Tuhan nami. Padengan bahasa jala parasi roha doho. Ho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami salutna jala suruma todim perbadia tu rohan nami be. Asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati koran dohot habadiaun. Gabi sahat hami Tuhan luan na sora suda. Na pinar bagam di akan na persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabegema baga-baga taringot Tuha sehani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalisei akka pangalosyom alani hadiroku. Jala dang be hupangi ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Mari dehita. Epistel di minggu tasaderion imana dienet sian buku Mika bidun apa pituhon mamukema sian ayat pitu rodi ayat 20 tajahama amanginang masika pasori.
Alai anggo au manatap tu Jehovah do, jara di halunguton rohaku do debata ni hatu aku, sai tangi hono ni debata do au. Kusuku do rimas ni Jehovah, ai do pa ibana do au merdosa, paima di bada-badahon ibana badaku, jala maruli au di bahen, sai tugun na do au sogo tu hati uron, idoku do hati koranna. Nungaro ari perpaulion di parikmu, ari perholangan ni patik doi. Alai gabe perholangan ni tano ido ala ni pangisina, binahen ni perbue ni pabhenon ni nasida. Suang songoni diaka ari haru armusia tanu Mesir, ahu pataridaho tunasida aka halungan. Iko dilatun nasida ma orbuk, songon ulok na mangisir di tano, aka hitirma nasida rodi para tabuan nasida mardapoto Jehovah de batai akadut nasida jalama biar mardapu putuko sai marpangulahi do rohana jala poparanna do akka hajatota jala reo kononna do sude dosana sidai tu laut apala nau bagas. Ido yang ko sahatna mertua do natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari dem ita. Oh
hati dakom maha porsiauta songon nadi hati dakon idong atas haporsiaun di saluk portebion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumupa langit doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu buhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Purbadia andoran so haubuan ido tuhata na tumagon na birnit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani disima ibana pay mamulak marsugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Purbadia jar arong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasyani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu doso daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tabegi mati titik ni huriata Tulu. Na perjolo guarne minggu sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias topik minggu hagogohon ni debata na paduahon protokol kesehatan untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. A. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. B. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Napatuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriatado secara live manang langsung melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah harian. Do mutusi di pangido tu ganup ruas nasoboe marminggu di gereja alani parsahiton manang lansia asa marminggu madijabu madohoti video streaming napaupaton rapot huria disakapi huriata do patupahon rapot huria di patupa di hari Minggu tanggal 5 Februari 2023 Duksun Minggu siang di gedung Sekolah Minggu HKBP Raja Wali. Catatan undangan menyusul. Napalimahon, selamat ulang tahun HKBP Raja Wali Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan mamuka sia tanggal saplonom sahatu tanggal 22 Januari 2023 hata ni debata tu na marulang tahun ingot hamuma holong ni roha sama dongan Kristen masih julu-juluanan mahamu marsi pasangapan tersurat di Rom 12 ayat 10 napaonopon hata mauliate pasato ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope naok pasahaton pilihan siganup minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon songoni nang pilihan tahun molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di tiktingon boy ma langsung dihubungi di situawek di konsistori songoni ma amanginang tikting na maragam di mingguta sadarion saya dipergugui Tuhan maita saluhutna Tuhan Yesus memberkati.
Maret Demeita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroka imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Hatani debata naga bejamita di bagasan mingguta sadarion imana dienet sian surat sada Korin bindu sada ayat 10 sahatu 10 walu. Sada Korin sada ayat 10 sahatu 10 walu songonoma didoktisi. Apo-apo asa marsadani roha. Alai huapoi mahamu alea kadongan mangasahon guarni Tuhata Yesus Kristus asa saha tahamu saluhutna. Unang maadong parbolatan dihamu. Hot mahamu binaheni sadani roha dohot sadani pikiran. Aitar bortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni siklui taringot tuhamu akadongan. Paboa namasa dihamu parsalisian. Alai ondo hudok adong do dihamu namandok. Sisean ni si Paulus doau. Nadeba sisean ni si Apolos doau. Nadeba sisean ni si Kepas doau. Nadeba sisean ni Kristus do angguau. Nabinagi do Kristus naung tarsilang do si Paulus ulaning humokopamu. Naung tubagasan goarni si Paulus do hamu tardidi. Mauliate hudok ala soadong hupan didihon dihamu dukon ni si Krispus dohot si Gayus. Unang adong namandok tubagasan goar husad diri hamu tardidi. Alai dohot dotahe pangisi ni bagas ni Stepanas hupan didihon dukon ni dangadong hupan didihon itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusi au mandidihon mamaritaon barita naulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diurui silang ni Kristusi. Ai hauto ondo hata nataringot tu silangi dirohani akan nalau mago. Alai hagogo onni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Olat nido sahatna. Hamuna amanami inanami nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Andorang suhu pasat tami hatorangan taringot tuturpuk ni jami taon. Naeng jumulo hutogyo kami hita lau mamereng adong apalah semenit video. Na mungkin boy mengajari hita taringot tuhatani Tuhanon. Alani ita bereng majo video on asa It's smarter to travel in groups.
Ahmana boy dapat hita di si amang ina. Video inakin tang pala terlalu somot dia daya tarik na martibak makaka film. Alay aha donen idaota martite di hatan itu kanon neng dokonon di video na macay singkat nakit. It's smarter to travel in groups. Balganai tutung jala bukunai luar biasa dogogo ni hasadaon di bagasan sadap punguan di bagasan sadap komunitas dia terong formasi naik macai uli macai denggat boy nasida adong mana terpijang adong mana itu adong may na markat isori adong may na icolo adong may na mga lehong komando alay uduk sude It's smarter to travel in groups. Pakorhon ni Hasadaon merupakan gogo na luar biasa lalu mencapai sesuatu tanggung lalu menang musuh. Alay aha do tahe. Ako Hasadaon. Umapang kulaton. Dohot parsalisian. Puasa do tahe. Uy, masa adong makulat-kulaton. Dohot parsalisian. Nasida bisa dapat dia nasida di bagasan persembaon di Kuriai alai gabe mamboan persalisian ala didok nasada angguau sisean si Paulus doau angguau sisean si Kepas doau angguau sisean ni Apolos doau angguau sisean ni Kristus doau. It's smarter to travel in groups. Jago do. Jago do. Kami masa mempersalisian. Dan ulo talu atau akasisian di si Apolos manoknya aku jago do. Apolos. Akasisian di Paulus manoknya aku jago do si Paulus nami. Ujago do si Kepas nami. Ujago do Kristus nami. Patuduhon aka hajagoon nabi. Oma persalisian namasa di Kuria Korit. Amang inang songon sahalak na diidolakan do apostel Paulus di hati hai. Nang di Kuria Korit. Aledada gabe las rohana mananggabe kebanggaan di ibana molotung didok akaruasi hati hai mandokon Paulus do nau jago. Au dididihon si Paulus do. Au sisean ni si Paulus do. Dang nagabe satu kebanggaan di ibana.
alai gariada tahe susah dorohana, susah pikiranna, ala ditangion ibana barita marsalisi akka ruas nih Huria Korin. Ido umbahen dia cari ibana, manang nasisean ni Paulus, manang nasisean ni Apolos, manang nasisean ni Kepas, siapapun idolamu di antara ketiga itu, inilah yang mau dikatakan oleh Paulus, yang pasti sude nai nasi nuruni Kristus do. Unang lupa dasorna Kristus do. Huriai ikon kristosentris. Dang pandita sentris. Dang parhalado sentris. Kristosentris, Kristus pusatnya, berpusat kepada Kristus. Odo neng idauta. Ay mulu di tonga-tonga ni Kuria. Dihita HKBP, margati soring do padita dan yang manginang. Boy dohamu mengidolakan sada padita, alai unang martuhaton padita hamu. Odo neng dohonon. Mulu nunga martuhaton padita, ikoni nama paditana di imana. Dan tarjalonyo mulu margati paditana. Odo. Martuhaton Kristus do kita. O mana yang dohono ni apostel Paulus tu Huria Korin. Mulu hudidio pehamu. Nah hudidio di bagasan Kristus doi. Nah sinuruni Kristus doi. Odo neng dohono ni apostel Paulus tu Huria Korin. Hamuna nahina olongan di bagasan Yesus Kristus. Hasadaon di Huria. Neng didok apostel Paulus diturpukon tu Huria Korin hati hai. Ido narumikon. Asaboha. Ido ubain didok ibana diturpukon. Hot mahamu binahen ni sadani roha dohot sadani pikiran. Lautu dia do kurwa sadani roha sadani pikiran di tonga-tonga ni Huria. Lautu ahad. Ahado hura misi ni Huria. Misi ni Huria imam mamaritahon barita nauli. Mamaritahon harajaon ni debata. Ido misi ni Huria. Dada lau mamaritaon taringot tu sasahalak. Dada lau mamaritaon hasangapon ni sasahalak daong. Mamaritahon barita nauli, mamaritahon harajaon ni debata. Ido misi ni Huria, alai tercapai do tahe. Pamaritahon taringot tu harajaon ni debata. Molo masa persalisian, totu sahali dang tercapai. Magodo, jala segado. Misi ni Huria molo masa persalisian. Taingot do petahe na masa di Huria taha KBP hati hai. Ata yang manginang. Sarupan HKBP do. Alai alani au siahado wakui eporusku au siahodo. Maragam ma akaparhalado do ruas ujung na ahado na masa. Dada holang persalisian songoni alai sahat do tu pertumpahan darah. Sahat do tu kehilangan nyawa. Omaneng idauta. Molo nunga masa persalisian pakorhonna jorbuddo masa. Baik di keluarga, baik di lingkungan masyarakat, baik di Huria, nang songoni di bangso dohot negara taun. Hajur butum mah na masa, molo nunga masa persalisian. Alani i songo dia do tahe. Asa unang masa persalisianon. Amang inang kita tidak bisa memaksakan untuk tidak ada perbedaan. Itu impossible. Dan terbaik. Perbedaan itu pasti ada. Karena memang Tuhan juga menciptakan kita meragam-ragam. Berbeda-beda. Alai. Akka haragamoni. Aka perbedaani naing mai gabe mamboan hamoraon. Odo sasitongna. Mamboan hamoraon, mamboan hagogoon.
di tonga-tonga ni akaragam parsaorata. Mabuan haulion manian aka perbedaan dohot aka keberagaman. Buasa mauli idauta halibutongan. Botamu do halibutongan kan pelangi. Buasa mauli tabereng pelangi. Alana warna-warni doi mana kan? Mulu sawarna may misalna holan na kunik. Manang holan na birong songon baju kon. Bebe be par uli ni tabereng. Alay ala beragam do warna ni gabe tabereng matong. Dungi do honot tama amang ulinai halibutongani. Indah sekali pelangi itu. Ubain ulini warna-warni naido. Gabe boy aka penyair pe menciptakan syair-syair nadenggan taringot tu pelangi. Neng idaot tama keberagaman na adong di kita hamoraon doi. Unang gabe parsalisian. Hagogo ondoi. Unang gabe adong nama ngasangi. Merasa lobi sian akana asing. Taingot ma amang inang. Adong do diau naso adong dihamu. Jala adong do dihamu naso adong diau. Odo na pasti. Keberagaman si songonodo na ikon masih pasikopan. Gabe maboan hamorau. Contoh kecil. Jala contoh na jumonok tu kita. Oma jari-jari tahun 5 doon. Marsi tiboat doon. Marsi gajangat doon. Boy doon mabuan dalan na masing-masing. Daon. Ale molo nunga marsa daon. Gabi gogo na luar biasa doon. Molo nunga marsada. Molo neng manubu kamu. Ikon ipasadahamu doon. Molo neng mamastapamu. Ikon dipasadahamu doon. Molo neng mangangkat sesuatu hamu. Ikon dipasadahamu doon. Lapatan na disi luar biasa do amang inang hagogoon ni hasadaon. Naboy parrohon akaragam pasu-pasu di tonga-tonga ni parnguluan ni akan naporsea tu Kristus. Jalatong do di pasalmen pe di dok debata do da. Tu akan namarsaroha do ninna. Tu si do usekon debata suruon ni debata. Pasu-pasu nagodang. Tu akan saroha. Boasa songoni ay molo saroha sa pikiran kita. Boi sude di bagasan saroha sa pikiran marlapatan di sido hadamion. Molo di sido hadameon di sido tuhatta. Molo di sido tuhatta ragam pasu-pasu adong disi. Molo nunga disi pasu-pasu ni Tuhan mangalo musupe margogoma kita. Om maneng idauta sian hata ni Tuhanon amang inang. Na pasti huria di Portibion khusus na kita huria HKBP Raja Wali. Ado na pasadahok kita. Kristus do. Kristus do napasadaw kita. Ibana do rajani huria. Kristus do nagabe ojahan ni huria. Di tonga-tongan ni Portibion. Nang tarlumobi HKBP Raja Walion. Godang. Naikon si ula honota. Naikon patu pauta. Di tonga-tongan ni huria. Alay tuk do tahe. Hita. Lako mandapoti molo marsalisi hita odo molo do kami nakin perbedaan itu wajar neng rapot hurian nama hita di tanggal 5 on adong do perbedaan nanon disi muncul pasti adong alai patubuhon parsalisia don noni unang manian ondo dah nabodari hami rapat parhalado mulai jam 11 pagi 1 jam 11 borngin lewat sian jam 11 borngin 12 jam boy dohamui sude parhalado nama rapoti memang betul-betul sarupa sude pola pikirna tidak maragam tubuh disi itu ubain leleng na alai memang ikon digodok do sude marhite hite aka pamikir di parhalado na sekian puluh halak narutu rapoti alai ujung na sogot dia dapat doha sadaon disi. Denggan do sudah mardalan di bagasan 12 jomi.
Dan adong parsalisian masa disi. Gari ada boy do hami nang pe berbeda-beda pikiran na ditubuhon disi alai boy hami rap mekel. 12 jam. Bukan waktu yang singkat amang inang. Alai nanggo otik dang adong masa disi parsalisian. Kalau berbeda pendapat, berbeda pikiran itu hal yang wajar, tapi tidak terjadi perselisihan. Neng idaot tadi son hasadaoni taruji do. Teruji do. Gereja yang diberkati Tuhan adalah gereja yang majelisnya dan jemaatnya memang bersatu. Ale molo nunga mas parsalisian masa perbedaan pasu-pasuni Tuhan pe olodo mucat siani. Oma. Edo mbaen molo disadar rumah tangga, molo ngaholan na ribut amat tado inat taberek kamu mak. Tidak ada lagi damai sejahtera di situ. Ketika tidak ada lagi damai sejahtera di situ, maka sedikit demi sedikit keadaan keluarga itu akan digerogoti. Oma neng idota. Danga dong bedisi kebahagiaan. Neng morajong pei, mulu ngasai marbadai amata dot inata, danga dong be kebahagiaan disi. Alai nang pogus pei, manang naholan cukup-cukup makan pei, alai dake marbadai. Di bagasan damai sejahtera inata amata dot aka ianakon berengot tama masa dodisi na mekel di tonga-tonga keluargai natape makan itu adalah yang secukupnya saja. Masa dodisi akal asni roha nang pe mungkin kurang dope aka nasinari ni amata dot inata di kebutuhan ni aka ianakon na alai ala so adong perbadaan bowido taruli disi kebahagiaan pasu-pasu nama cai balga dileontukani marhite-hite damai sejahtera hamuna amanami inanami nang aka ianakon nami remaja do na poso bulung omma hina rikot ni hasadaon ni roka ido ubain di suarahon apostel Paulus tukuria korin asa takasma sadani roka dot sadani pikiran ikon radotan nasida maun di tonga-tongani huriai. Unak maadong sia kita yang merasa menjadi lebih besar dari yang lain. Unang maadong sia kita merasa jago sian donganna. Unang maadong sia kita na merasa pistar sian donganna. Songon nahudok kami nakindo adong diau naso adong dihamu. Adong dihamu naso adong dihau. Akau manaikon marsipasi kopan di tonga-tonga ni kuria. Asa molo tung adong petujuan nanaing si capayota khusus na di hita kuria HKBP Raja Wali. Gabe boy ma tercapai hitai molo sadado hita. Molo saroha sa pikiran do hita. Mulak dosongon video sinakin. Berek kamu amang inang. Danga dong sian pingwinin naman dok. Danga uluaw ditoru. Ikon digijang doau. Danga dong naman dok kosong ni. Alay rap do nasida. Ujung na ikan pausi pe, ikan hiu pe. Mate do. Danga dong sian aka semut sinakin mandokon. Danga dong uluaw parjolo ditoru. Ikon digijang do. Danga dong alay margati soring nasida. Ujung na alona pe. Mate do. Tabereng mau. Songo dia do keluar biasaan ni hasadaon. Marpakorkon. Gogo. Di tonga-tonga ni aka komunitas songonido nang di tonga-tonga ni huria boa sama gabeboi hita di palua Kristus ala sadaro rohana dohot amana patupahon haluaoni sadar rohana dohot amana asa ibana tarsilang ala ni hasadaonido ido umbayan didok di ayat 10 lalu ai hauto ondo hata taringot tu silangi di rohani akan nalau mago alai hagogo onni debatadoi di hita nadapotan haluaon hagogo onni debatado silangi nama koron haluaon diau nang dihamu alani i unang marisuang hagogo onni debata di bagasan silangi unang marisuang hagogo onni debata nang paluahok kita ikon mahita pe margogo ma pinargogoan ni silang ni Kristus lau patuduhon
barita harajao ni debata dilihat portibion atong amang inang marhite hata ni Tuhan lam tapasada marohata lam tapasada mapikirata di tonga-tonga ni huriata HKBP Raja Walion moludok kami nakin ragamdo na ikon tacapai di tahun 2020 toluon taringot tu pakobasion ni huria naing dohonon nami unang pasobuhamu hami akaparhalado lako mangulakoni kami tidak ada apa-apanya tanpa jemaat odon na pasti ikon tangya kono muna do akaparhalado muna imana parcolo ikon uru pemuna do akaparhalado muna di tonga-tonga ni akaragam pakobasion nanaing rap tacapai di bagasan tahun 2020 toluon tui sema tujuan nii holan Tuhan muliaon gowarni debatado dadalau Tuhan muliaon gowarni pandita renti nai baho manang aka sintuawek sian sintuawek sada 110 sada dadalau Tuhan muliaon gowarni aka parhalado dadalau Tuhan muliaon gowarni aka ruas ni huria alai mulak do tu sinakin tu Kristus do berpusat kepada Kristus ma huria tahun molo tu ngadong pisi ulah honota marsangap matukan marhite-hite aka pangulauta nang di tonga-tonga ni huriata atong tatingkat tong mahasadaon ni roha hasadaon ni pikiran lau mencapai akaragam cita-cita akan napinarsita ni rohata di tahun 2020 tolu baik di tonga-tonga keluarga ganup do keluarga ta pasti adong cita-citana 2020 tolu neng songonoman yang keluarga nami pasti doi sada marohamuna amang dohot inang sada marohamuna do aka yana komuna ata tercapai sude nata parsita di bagasan tahunon nang songoni di tonga-tonga ni akaragam parsauram muna mulu neng sahat do hita tu bagasan na pinarsita ni rohata ikon sadama rohata ay hasadaonido gogo di hita laho mangalap saluhut las ni roha di tonga-tonga ni aka parsaorata amin martang yang naita puji-pujian kok hamuliaon disombaun rohanami tuho ali Tuhan didenggan ni basam naung mamasu-masu hami kabeboy hami roto bagas joromon di ari nabadia sadarion mau lihat Tuhan ala deloko partikian nauli jalana dengganon di hami kabeboy hami marsaur di bagas jorom rapon dohot sude aka amanami inanami yanakon ni kuriam nang songoni rap dohot aka parhalado ni kuriamon Tuhan hohatindako kami do denggan ni basami namandongani hami di bagasan nasa pardalanan ni ngulu nami mau liate Tuhan diajari hami taringot tu hasadon ni roha di hari Minggu sadarion maragam do Tuhan akan napinarsita ni roha nami di tonga-tonga ni aka ganup keluarga nami aka ganup ulaon nami parsauran nami nang tarlumubi di tonga-tonga ni huriamon dangtuk gugo nami Tuhan moloholan diri nami sadiri alai ajari hami marsadani roha lau mencapai akaragam napinar sitani roha nami asa koma Tuhan nama masu hami di bagasan hasadaon ni rohai posdo roha nami hasadaon ni roha nang pikiran nami hagogo ondoi di hami laho mamuji do pasangapon guarmu di tonga-tonga ni portibion diajari hodo hami Tuhan songon tugas do tanggung jawab nami akan naporsea tuho ima laho mamaritagon harajaonmu atong ajari pargogoi hami asa tarbe kami mangulakoni di tonga-tonga ni portibion manang tu dia pe hami tahe maringanan mau lihat di somon roha nami Tuhan di nong mardalan rapot ni parhalado ni huriam maka tahun akan narikot mamikirkon akan narikot di tonga-tonga ni pakobasion ni huriami ima bohal nami naikon buanon nami di rapot ni huriam di tanggal 5 naneng ro naneng sipatu paun nami atong pos dorohan nami aliamang pasadomu dorohani aka pangulan ni huriam do aka ruas ni huriam di bagasan rapot ni huria di tanggal 5 naneng ro asa di bagasan sadani roha mahami mamikirkon akan narikot
lau pahembakon pakobasion ni kuriamon HKBP Raja Walion tau sangap mai di guarni Cakuba atong asima roham dihami Tuhan homa natok tong mamasu hamasu hami nak mangaramoti ngulu nami sahatu homaton di napamatang nami Tuhan tangihon matangiang pangiduan nami oloi mahami hombar tulomoni rohami alai jumulo sesama nasa dosa pangaloson nami asatama jalabadia hamerotu adupanmu mari tete Yesus Kristus martangiang jalamandok maulia teh hami tuho amin. Marinde mahitahu tapapung umapiliata. Tong
kon mapeliata ale debata manami na di Banua Gicang hodo haroroani salut sileon-leon na denggandot na saulibasa na mauliutus hupasat hami masian na nilomi tu hami pelian nami tuho sa ijalo may gabi uap na hucus di culung pasu-pasu may jala ramoti asau parasya kami pelianon patimbulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriamdo di portibion buhay marohan nami marite te tondim asalamu tanda hami godang ni silon lehomi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gicang. Leo matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jala diramuti Tuhan debatama disondakon Tuhan debatama bokina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama bokina tuho jala di pasar Roma damena tutondin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna